tu. Ula lo ado tu lai. Lah dilaco ula sarang pinang tu, lah dilaco ula, alah tibo si Mudin, waniah si Madinah, waniah masih banyak. Lah tibo si Mudin, baru bajapuik Mek Saik Rajo di Ulu, dan mambana Rajo Supono mintak gala ka Lubuak Sirupuang, ka urang tuo sinan manjadi rajo. Bak wang nak sapono, mangko sapono je, sampai kini bantuak pilo karajo. Kalau dibongka anam lingkuang, bongkeh dunia. Mako sulik mambongka anam lingkuang. Mako anam lingkuang ko dihantam kaji dulu. Disuruahnyo oleh ulama, ulama batangka. Kau nak picayo lah kan? Di Makkah urang lah tahu. Kenapa orang yang paling makbul doanya di Minangkabau? Pintu Ka'bah nan tujuah plong Minangkabau. Tapi, pintu Ka'bah nan ampek Pariaman plong. Islam dibuek urang, yang satu yang benar. Kini lah bara banyak berkembang. Tapi satu yang benar. Nyak diri ni. Ah, namonyo. Ndak buliah manudiah. Kalau manudiah aku yang benar, kanai awak. Ndak baliak tu, ah. Ah, itulah tanah urang Pariaman. Siapo nan mantan wilayah sabalum Pariaman? Nabi Sulaiman lah tahu. Ketiko Nabi Nuh, kapa Nabi Nuh kiamat, pulau ko Pulau Sin namo e, dan 40 urang, 40 pasang, 80 di isi kapa, dan daerah kariang bacayo daerah ko, malayok kapa kamai. Nabi Nuh, diturunan 17 urang di lereng Gunuang Marapi, itu nan ka manyebar ka Asia, salabiahan ka dunia lain. Ha, tetek ka bawah tu basobok sajarah. Yahudi takkan senang sampai kini. Sampai kini. Tu Gunung Pulau Sin, berkata Nabi Sulaiman, "Wahai jin, istana dari emas, tolong cari emas yang paling baik." Malaso oleh jin, terdampar di Pulau Pir, di Barus, lari jin kamai, di sinan emas yang paling banyak, lapis yang paling indah. Itu manyalasaian istana Nabi Sulaiman. Gunung Pir dalam kitab namo e, pulau ko Pulau Sin. Lalu jadi Pulau Perca, lalu jadi Pulau Andaleh, lalu manjadi Pulau Sumatera. Lah ampek ko malah abih main ko. Nak do di ateh tu kiamaik tu, nan kalimo ge bubah namo pulau kiamaik ge. Itu tasabuik di pasal Pertamina, tasabuik Pulau Ameh je nak. Alah. Ah, tu lah kitab Sin, Pulau Sin tu ah, dalam kitab tu ah. Kitab iko sejarah Padaseh dibaka zaman Belanda. Apo nan dibawa di Belanda? Administrasi yang menguatkan Belanda di zaman demang-demang. Secaro ilmiahnya, penelitian orang kan, apo kapa Nabi Nuh tu dibuatkan dari kayu jati. Diteliti tu orang. Jadi, kayu jati ko di negara Indonesia agak ado. Sabab ko ditenggelamkan di Tuhan. Benua yang hilang, Atlantis yang hilang. Dari jati, ya? Ya, dari jati. Jadi hilang dalam peredaran, ditenggelamkan namo di Tuhan, tapi rasio di situ. Sang Rasulullah jo berkata sahabat, "Ya Rasulullah, sudah 60 tahun, Rasulullah, tidak lapar lagi terasa." Sahabat banyak. Rasulullah berkata, "Ka'bah takkan senang akan gores." Nak Rasulullah, nyo ka diantam, ke mana hijrah Rasulullah? Ke Pulau Sin, akan mai hijrah. Di zaman Nabi, sahabat Nabi nan banyak tu, tu bakubuik di Pasaman batigo urang. Lah, jadi mereka. Jadi ampek ganggam tanah ko paralu diketahui. Tanah Madinah, tanah Mekah, tanah Aceh. Ah, itu nan bagus. Ha, tu bawayo cerito pasal itulah dulu lah. Tsunami apo tu? Diteliti dalam niat, mangko Wahabi mahantam kota itu. Dak ka bisa urang Minangkabau jadi pemimpin tu. Kembali kebenaran tentang Wahabi, tentang Yahudi, tentang itu. Di matian pucuak. Jadi dah, tujuah muaro di siko ado di dunia. Nan baiyo ko ka Gunuang Nan Tigo, bakato Singgalang Bundo Kanduang Tegalari, batabo Marapi Pulau Cinta dan Indah, itu pulau jantan, bacayo bapi, rasio di Gunuang Tarikik, Piaman nan punyo. Tujuah muaro mangalia di gunuang tu. Ah, di sinanlah tujuah urang tubuah. Ayo di tangah batulak, mandilah sinan salasai tu. Ini belum. Padang lu ado lai, Muaro Padang. Nan kaduo, Muaro Song. Nan katigo, Tapakih. Di sinan Tiku, Muaro Nareh, Muaro Mangoi. Ya, Iko tatangah, Sudah wak pareso di daerah iko, syekh yang paling banyak bakubua di Batang Aia nan wak tamui di Indonesia, bo nah, sabagian wak tanyo ka Arab lai, nan paling banyak syekh bakubua di sisi Batang Ulak. Panutuik si Burhanuddin. Iko, urang Pasaman. Kalau den ka masuak, iyo malalui tiku, iyo babasuah kaki dulu. Salamaik, salamaik inyo di ano. Di muaro Tiku. Bakato urang Tiku ka Pai, "Kalau ka salamaik kamari, ayo kana di salamaik lo batang nareh." Alun Mangoi lai. Ndak talok di Mangoi manyalasaian adolah Batang Ulak. Di sinan bantuak itu lo, tujuah muaro. Ai, ko tujuah kasiak tu. Urang dukun ndak, liek ado aia manitiak ka ano. Ka batang aia. Alah, lah tujuah muaro cek tu, aia banda. Mangko antu banyak di sinan, mangko lapeh ka dukun di Ujuang Tanjuang tak. Kasiak tujuah muaro, ye. Lieklah kasiak tujuah muaro. Dan limo pulau nan manjago, Pulau Gosong, Pulau Kasiak nan paling ketek, dan Pulau Pandan di tangah nan kaanam, Pulau Bando ka pasak di sinan. Pihak ma nan punyo? Bando malim baguah, baringin nan paling gadang, 7 hektar Pulau Bando tu, tibo sinan. Mako ka batabuik, tabuik diambiak tanah di Gunuang Tigo, ka Pulau Bando maambiak panjanggah tulang baringin gadang. Jadi zaman dulu tu nyo, sabalun ado Piaman kota ko, baru dipindah ka Pariaman. Maambiak tanah tu bambo balimbang guadam, kutiko manginang Hasan dan Husen. Bantuak nan tabuik nyo, tapi awak kesedihan cucu Nabi yang manangis mato tu Nabi, anak nan dibunuah. Mako diatalah, jan berang lai, kecek Nabi, datakan pandangan, kandak nan Tuhan, mako diagiahlah burak muko e. Mako cuburak ko awak lah salasai Isra tu lah. Mi'raj lun tahu lai. Isra je nak ka tacapai doh, ka mi'raj ko dikaja. Masih. Jadi burak je dulu. Ya. Dia tu dunia yo lih hirup pikuak, lun data pandangan tu lai. Iya. Ha, tu nan burak. Bundo, tanah ko bundo, Siti Hawa di dalam. Bakato Siti Hawa waktu ka maningga, "Kok junjungan pai ka ateh?" "Baa Siti?" "Iya junjungan, pailah ka ateh. Anak cucu kito nan ka lahia di bumi akhirat, bialah ambo ka manjagonyo." Ah, itu nan bundo, bakubualah di bumi. Dek getaran bumi manangih si Adam maso itu, Siti Hawa, manangihlah junjungan di ateh, manitiak aia di ateh, kandak nan ciek, subur bumi ko liak, elok lo baliak. Rahmat, tapi salawat salalu bagumandang, mintak si Siti Hawa Adam ka salawat ka Nabi Muhammad. Linyo li basalawat di kini. Anak awak nak basalawat doh bati. Demi cinta cucuku, kecek Siti Hawa. Demi cinta umat-umatku, cek. Di bundo kanduang ibu-ibu, satu untuk bapak. Nan tigo kaji Minangkabau. Tolong pilih nan dalam dado dalam ampek di lua, tigo untuk tua. Ambo agak gelisah dulu kan. Bermacam-macam, tapi setelah tahu rasio, awak nan gelisah tu mancari kebenaran. Kok lah mulai tahu, iyo sado indak buliah banci. Kandak Tuhan sado dalam kitab lah. Jadi zaman. Baa zikir wak nak mangiliang lai, mangguak. Iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Kalau mangiliang mah indaknyo tu lai. Dalam indak baiyo nyo. Ah, tu baraja anu, ah, lah, naiak ka ateh nyo mangguak. Ah, nak mangguak lah, haniang lah, kalbi lai. Senyum. Ha, senyum. Itu buliah ketika terbungka pintu kematian yang indah, sinan buliah awak tersenyum. Iyo ndak? Iyo, Nggo. Iko terbahak-bahak, kira alun tantu syukuran. Syukuran ko manangih, dapek pangkek manangih, ndak basyukur doh. Sadang Nabi yo dapek pangkek manangih, tangguang jawab barek. Di Tuhan magiah, ko dapek pangkek di parintah, syukuran, ha, buek orgen. Pesta, pesta, eh. Pesta. Ah, tu penting ko lah, eh. Ayo si Kamal cucu Ngku Andah nan ka mamelokannyo mamak kito tu lah. Samo-samo mamak apa tu, Dik? Iyo, pamimpin di ateh mamak kini ko. Tu aja channel. Panasih tu manuruik. Oh, manuruik. Nan mi'raj nan ka talok. Jo mak hancua malaikat kato, ah, cuma manusia nan bisa je lah. Ah, bara jadi khalifah. Ya, ah, si Jibril bah. Ya Muhammad, Iya, Jibril, sanga iko ambo nyo ko pai ka tu cayia. Ah, malaikat mintai, Bilih mintai yo, ah, nak talo, lo turun malaikat liak, Jibril. Ajo, ajo. Salam malaikat, ah, itu nan sabana kaji dek teh, anan. Nah. Itulah parjalanan ambo nan taraso di ambo. 25 kali masuak ruang gaib, 25 gilo. Gilo. Dalang. Sama kena tahu sejarah awak. 25 kali. Masuak alam gaib tu. Ya, 25 kali lu dalang. Terakhir kali dalang awak nampak alam gaib ko. Buya, taruih se. Ilang. Diimbau bana jin tu namuah tu lah, eh. Iya, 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 iya. Lah takuik jadi awak tu, Bang. Nak jalai tu awak tu lah. Buya Sidik tu. Maksud tu, tu takana dah, Bang, tu. Tapi awak di alam gaib, kan. Gilo awak nak babeda pado urang, sajak keke urang lah tahu. Nan tahu Ungku Razaknyo Kamal tu, padia je lah. Cuma urang nak sampai kaji urang kin lah, Pak. 25 kali. Jadi den tanyo tu, atuh kawan awak Win Ciduih. Win Ciduih kawan. Win Ciduih mah suruah Makkah mah, Win Ciduih doa tu mah tu. Suruah lah jawab anu Win. Tapi baduonyo awak sagan malam mati. Gitu awak tu. Ah, bila kan doa. Mah. Itu usul Makkah. Ndak lu tahu dah. Wah, iyolah, iyo. Kamal batang haji ka batang haji. Suruah Makkah kuah di Tanjuang Woi. Pabaten jo Woi Pintang. Simpang Jaguang. Ha. Banyak urang Tanjuang jo, nyo banyak bako jo, bako induak awak tu, basuo iyo, sagan awak. Iya, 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 iya. Takana dah, Bang, lagi kenang Bang dulu, eh. Di siko karajo awak tu gilo, ade di siko kan. Waktu dia gilo, itu masuak roh jin, jadi jin wak di Suang Paleh tu. Lah maningga nyo. Assalamualaikum, Cik Angku Itam. Waalaikumsalam, sia tu? Ambo jin. Baa karajo itu karajo. Jadi jin gaya waktu gilo, waktu gilo sakali jadi jin ni karajo ai. Sumbayang dalam aia sajam lamo itu. So, lubok duo tingkah tu. Ah, lapeh lo itu. Suntik sakali elok liak. Diamal lo liak, masuak lo liak 25 kali. Ah, kini wak malam liak anak ti tibo di sawu bana sakali jin kamari lah anak muar. Baka kumayan. Ah, caro nyawu dah. Ako yo nak basuo awak lah. Nak manyawu sakalian roh nan ado di bumi sajak dari Adam, saroh jin ado ciptaan Tuhan. Tujuan ambo, ayo indak baiyo-iyo, mameloan alam nangko, jan tagandu masulah jan musibah alam nangko. Baka kumayan. Bacoan doa, sorang dak duo tibo. Raso nan tibo nyo cacak batantang-tantang tu lah tibo jin tu. Silo tu niang cacak tu. Ko suruah buko nak mua tu. Tibo cacak cek niang. Tu anak taraso aja. Ah, niang tu aja. Sesuai Allah. Itu nampak dah, Wak. Sia nan manganggap awak, anu, minta maaf ka awak. Jaleh urang nan indak picayo, nan iyo bana gilo si awak, kini minta maaf. Ko, je urang linggau aden den sangko urang iyo nan gilo bana, kiro urang nan gilo cek Uya tu. Ah, maningga minta maaf. Ah, itulah kekuasaan Tuhan. Mako ambo urang gilo tu, ah, nak amuah malecehan. Subhanallah. Ko ado pitihnyo bagi. Kan di sinan awak masuak ruang abang, tahu bang ndak? Wah, hebat tu ado. Wakatunyo sadang bagantai mah. Mau pakai ruang aja mau ijun lah. Indak sobok. Nah, di sinan nampak lukisannyo, Wak. Urang takuik ka mamak. Tibo di anu lai. Di Antam Padang Sago. Anak ku kembang sinan, urang tu ngubek sinan. Dilapehnyo gantai urang mamak tu nan sakik mah. Mau pulang lai. Kalau di Ulu Gaduik, awak ka diangkek jadi pagawai, mamana ka mamak awak, awak nak muah. Gaduik lah. Nan mubek awak siko tantu urang tadi mandi jam malam, tangah lalu dijago mandinyo di lasung tinja lai, dingin sangaik tu. Malah mati dukun tu ni. Kawan Ceben. Siman. Lasung tinja, lasung tinja. Ayolah. Awak sadang mak lalok. Jam 2 dijagonyo, awak bantai tu. Di mandi lasung tinja, ini dingin sangaik. Jangan pakiahnyo. Oh, barasiah mandi letaknyo. Iyo, deh. Lukisan siap, yo. Nak barasiah. Lukisan dok, yo. Oh, tak tahu. Yang gini ni sebuiknyo ko samo Ijun. Ijun sadang mulai tamaik SMA, nyo ka maambiak Jurusan, Partamo kali, oh, karajo awak di musanik ka, awak baco je dah babayo. Nan paliang babayo karajo awak surang tangah malam jago lah, nak malalo mato. Ah, tu ah, pandakian, arah kami ka ado kuburan tu ah. Ah, di sinan tambah ayo mambao, wak tanyo sirah nan magagah tu di itu. Laco baliak, waktu lah sehat, wak laco baliak. Wah, iyo ditikam jajak baliak. Dima urang maraso banyak jajak seh, rasoi sinan baliak. Ah, baru taraso, baru diyakin. Iko dalam surau, baru jo lah mayakini, tibo dia. Ah, itu nan burak. Barek tu mah, itu di kam ado, itu ado, di fikir tu. Kini, ya, guru awak lah maningga, kecek ikam, kusen datuak, eh. Ha, kini manjadi ikam ko kalau buek lah siko. Guru nan mamukak kecek ikam ko kan guru Komodo Suli. Ko ado duo tu. Di dulu. Batu meja ni kan di ateh ciek. Nan ketua kawan, lah lamo ado duo. Ha, kecek ko buya masih sehat. Di sinan tu alah dia, urang kurah nyo mah. Pai, ya, ka Tenjuang surau. Ya, awak ka bali sabatang patang ko, ya. Tasentak jam 2 tu kan dan sehat kan. Ayo taraso. Mangangkin. Tapi zikir. Sinan tu alah den pai don kina aja. Ya, aku kareh. Ya, aku nak doa awak bagembira. Tanggung jawab menyelesaikan kesalahan. Salasai kesalahan baliak ka surga. Kan dibuek dunia ko untuak manyalsaikan kesalahan ko di turun Adam. Ndak bagembira-bira ko doh, awak. Babayo aja lah. Kalau di nino bana ka iyo ndak? Iyo, menyelesaikan masalah. Masalah, salasaian masalah ang lu Adam. Den buek tampek. Ko iyo lah salasai masalah ang, den paian ka ateh Siti Hawa tu liak. Ha, dia duo bumi lah. Bumi ko lah cida, baru diturun Adam. Ha, maluluang Adam tu di bawah, yo, dah barah. Siti Hawa maluluang di padang pasir, Adam maluluang di dalam rimbo. Tobaik nak Siti Hawa takana doh. Ampun nak talok doh. Hari ka subuah, baru si Adam sujuik doh, jam turun si Adam ko jam 00. Hari ka subuah, sujuik doh matuik kuah. Maluluang tu. Minta ampun ka Tuhan. Ah, babunyilah buruang di sarugo sapasang tu. Ah, baru duduak. Ah, baru basimpuah. Curang supaya tangan di siko. Ah, baru matoari lah tabik ciek-ciek lah, baru Siti Hawa tadanga, baru siko baselo, eh. Lawan tu iko ka tagak. Siti Hawa takana, ah, baru di siko kaki dulu, ah. Dia duo ibu jari ko, baru di siko tangan. Mako tangan urang siko nyo mangana tu. Untuang pasal. Takanalah dek badoso, takana Siti Hawa, gatok ka dibuek. Ah, Siti Hawa, bialah kito ndak batamu, satu di sarugo batamu. Anak Siti Hawa balo, duduak basimpuah bantuak itu lo. Ondeh junjuangan si Adam, dialah tadampa di padang pasia, di langik manyingam madam. Ndak paralu kito basobok, asa Tuhan maampunan. Ha, si Adam bantuak tu. Dialah Siti Hawa manunggu di tampek ambo laki-laki, maso itu tangguang jawab ambo dek ulah ambo juo. Ha, baru nyo tagak, itu nan randai. Tah, baru bajalan. Baru hulu datang, baru diambek, batamu di Padang Arafah. Itu nan ulambek. Itu nan umbek dunia tu, ah. Baru terjadi. Ndak buliah Malayu tu doh, ah. Dulu saminggu. Kanano ndak buliah Malayu? Parjalanan ndak buliah saminggu tu, salamo si Adam ka batamu si Hawa, bersalawatlah alam mintak kapado Tuhan sakali bumi ko untuak batamu, supayo inyo jadi pamimpin khalifah kami. Kecek binatang, kecek tutumbuahan, kecek tanah jo anu. Makhluk. Mako ndak buliah matam, anu. Salawat badarun dari mata alam, basobok manangih alam tu, tibolah hujan manyamuik, bersyukur pado alam, burung berkicau, ari tarang, baru Jibril tibo. Ep, dinikahlah dulu. Ah, sinanlah carito partamo nikah. Ah, tu ndak barek tu, dia langsung lo ngambang, pulo tinyo lah, sangaik tu lo tinyo. Lah nikah, iya, lah sudah nikah, lupo. Bayang. Dek mancaliak Siti Hawa lah babeda, nikah awak ka basatubuah lupo lo. Berkatalah daun kasturi, "Ya Adam, jangan lupa." Daun kasturi ko pakaian sugo den biak ko daun kasturi. "Ya, aku lupa kasturi." Titip daun kasturi, bakar ambo je. Siti Hawa dicari pakaian. A pakaiannyo pisang karuak diganti, daun kasturi tu dikumpuan, tap, dibakanyo baduo. Pakaian buya lai dibaka, harum wangi salawat datang, lah, itulah masih, ya. Tanah baru tumbuah kemayan putih. Dinikahan, dibimbing. Sia magiah tahu, dibisiakkan ka anjiang, dan kalualah anjiang kumbang di tampek gabah tadi. Baru di sinan nyo umah anak partamo lahia. Di ma lo dasar anjiang kumbang? Anjiang kumbang dasarnyo limbago Adam alun kariang doh lai. Diludahi Bilih partamo, dibuang, siup. Ah, tampek gabah tu jatuah. Atu mangko kumbang, kumbang darah, paninan Minangkabau. Dan di zaman Nabi Musa, nyo tigo kali ludahnyo, dibuang lo. Anjiang lupak. Di zaman dibuang katigo, itu samuik manangih, tumbuah di sinuai, dek cinto ka Nabi. Ya, Minangkabau musawarah, kurang ilang tadi. Dicancang anjiang ko, proses anjiang dari ludah Bilih, maludahan di bawah. Ko ndak lai urang anjiang bahino yo. Urazak banjiang digaduah urang ni buah bango doh. Iyo. Iyo. Itu gaduah, ado banjiang tu. Alah, buku dulu banjiang sado ai. Oh. Urang nan tahu jo kak. Oh, buya suno lo tu. Alah. Sampai takuik lu ka surau tu lah tu. Mako kajian anjiang ko pelajari dan semua babu. Buya lah tu nya. Iyo ko. Itu Razak ko. Ya, tino anjiang lu mah. Lah. Anjiang lah. Anjiang lu, anjiang lu mah. Dah ado anjiang tibo, anjiang banduang tu mah. Ungku patang ko jadi ungku lah bacacik ko ampo burunyo. Yuang ka mangecek yuang. Mangango dulu. Wah, banyak di kitab ni sado tu ya. Yakinilah di Sikumbang latak tu. Di Sikumbang. Oh, nuntuik urang Sikumbang. Lah paham tu? Inyiak nan lah maningga, kajian adaik, Datuak Putiah nan tuo. Kajian anu tu lain lo tu, nan kancia. Jan dikarian, dikarian jadi apak, jadi awak lo kua, ndak kareh. Bakarian tu pidareh tu, eh. Ha, tu nan kancia. Ambiak nan surau. Iko do bakandak pasti Allah. Lillahi ta'ala, mambantu urang jan takana ka dibaleh jaso, atau usahlah mambantu urang lah. Tunggak parek tu, itu je dah, tamalat salok tu lah. Baru dibantunyo bansaik, pai marantau. 3 taun awak nan bansaik, nyo pulang tau, kok ndak tasapo, tabaco tu mah. Aduh, adaik waden, apo ayo cai. Ndak, mangko buek baiak bido-bido, buek salah sakali jalan. Gak barek kaji mamalannyo, mambaco nan urah. Eh? Pinang pulang ka tampuak, elok nagari baliak. Sikolahan. Kalau nan jambak suku dah di masa. Kalau suku kan dia ampek suku, ya, satu. Iya, Koto Piliang Budi Caniago. Jadi, nan jambak tadi pacahan dari nan ampek. Ah, baliak nan jambak dari pacahan masuak dari Koto Piliang. Koto Piliang. Ya. Nan Budi Caniago, ah, tu. Banyak kutuannyo, guys. Iya, kutuannyo. Ya, kutuannyo. Titiannyo, pisang, sambuah, suku 25 suku aja di Minangkabau. Pitopang, eh. Ah, dia anam lingkuang, anam suku. Dak ado tambah. Ah, iya, nah. Baliak deh. Kini ado tambah dah. Tapi nan suku anam nan di Sungai dan di Cincin batambah ka Mandeliang kini. Kini. Ya, sabab Mandeliang lah dimasukkan ka urang Minangkabau, Mandeliang bajapuik kan. Dia pusako. Ado suku Mandeliang di anu, eh. Mande ilang tu bajapuik abaik sakian, wah. Mande Minangkabau ko ilang baibu ati pai jo anak jo ayah. Mande ilang, ya? Ya, pai ka daerah Medan, dapek tanah, kawin jo sinan, terjadi Mande Iliang, bajapuik baliak. Kesadaran urang Minang. Mande ilang. Mande nan ilang. Akhirnyo dibagi tanah pusako di Piaman. Sajak Mande Iliang ado sampai ka darek. Mande nan ilang. Berita ka seluruh alam. Kalau ndak disampaian, kalau ndak didanga, di tangan digigik di kumbang. Babayo. Makonyo si kumbang, si kue nan kambang. Ha. Tunggak bageliang. Ah, caliaklah kumbang. Kumbang nan namo caliak, nan kumbang tanduak tu ah. Iya. Bakato luih, bakato barak, ah, bulu eh. Nak merah hitam. Ai. Diagiah kuniang, jadi marawa tu mah. Jadi, sifaik alam tu, tu nan sifaik Tuhan. Itu lo nan sifaik awak. Ha, baliau ko sifaik dahulu angku lah. Agak parik tu, ha, itu di surau lah tu lah, di ungku lah, bisi-bisi anu yo lah. Surau tu ke surau nyo. Alah, ma den ambiak tu. Jadi, kalau di alam Minangkabau, masak di adaik tibo dari rumah lah, daripado Nan adaik ko bumi. Iyo. Adaik ko kan ruangan, iyo, tampek, tubuah, nan sarak kan di dalam. Iyo. Nan adaik kambali pado bumi, nan sarak barangkek. Hai. Kalau ndak salasai adaik, ndak ka salasai sarak. Iyo. Adaik babuwuk, adaik sumbayang, caro sumbayang. Ha, dibueklah suatu perumpamaan, ampek adaik, adaik siadaik, adaik nan saman adaik, ndak lapuak di langik, ndak mati di langik, ndak mati di bumi. Ha, tu nan saman adaik. Adaik saman adaik. Kini nan dipatangkaan adaik saman adaik, nan dipatangkaan adaik teradaik, adaik diadaik. Ha, di paiboan, nan saman adaik bakaduduakan. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Tradisi, yo. Oh, iyo, bayo tu. Jadi Minangkabau ado. Pokoknyo istimewa Minangkabau ni. Buah, eh. Buah di surau tu. Bayangan dah. Acok umua lah. 25 tahun umua Nabi dah. Kawin kan? 25 nabi nan paralu dipalajari kan? Lah. Sudah dapek rasul umua kan 40 sakian dah. Ditingga nan duo kan 40 kan? Ya. Makonyo tubuah manusia lah 40 ari dalam ikua ko, nyo abih 40. Nah, 40 kan? Lah tahu wak sipaik 20, ditambah 20 manjadi bara? 60. Umua Nabi kan lah 60. Iko nan sabana ilmu. 3 tahun lagi itu nan ilmu Minangkabau. Tigo langkah lai mati. Yo, patamolah basobok jo matoari sakali. Basobok. Woi, tu angko-angko cito basobok. Mako padoman ka Nabi samo. Sajak di umua, sajak karajo, dididik oleh pamannyo, dididik tu. Kan bulu kambiang lah. Sudah tu bacucuk tanam, disarahan, manga. Baraja mangaleh jo Khadijah. Berdagang. Lah baraja Khadijah paling kayo, dek dah baraja mangaleh Khadijah, tamanuang 7 hari 7 malam Khadijah kurang lalok, eh. Umua Nabi lah 25. Seandainyo Nabi Muhammad kajunjuangan, dia lah bia rato dek ko. Bayang dek saso talinduang. Kalau baitu itu baa caro, bamajalan malam Khadijah ka mamak, eh. Paman, itu nak putuih di awak, kecek mamak, eh. Abu Thalib. Iyo lah. Iyo. Dikeceknyo ka induak Nabi Muhammad jo ano jo ayah, eh. Baru itu mangecek ka Muhammad. Aniang tando iyo. Lah tahu di mamak, dituik lo lah di Khadijah mamak lek mandapek janji. Iyolah amuah, eh, anu Khadijah. Tapi ndak mungkin Khadijah, adaik kito di Arab. Nama nan bapitih, mahar tinggi. Kami bansaik. Kalau itu, Paman, jan Paman pikian lai. Bajalan malam baliak. Suatu hari maso itu dibuek suatu parjanjian, diimbaulah anggota Khadijah ko banyak pagawai. Tolong antaan jan tahu urang di Makkah ko. Antaan 40 unto ka Paman Nabi. Ha, baru diketahui urang. Lah, kan bantuak itu kan. Jadi itu mahar Khadijah. Japuitan nak mahar tu. Iya, di siko jadi japuitan. Nan mahar, dinyo mahar doh, japuitan nak doh doh. Iya, itu mahar Khadijah kan. Ya. Kalau urang kini, baa ko Quran mahar, eh? Itu kan mahar. Kalau maharnyo itu bakato salawaik dulu. Itu malamar Nabi tu namo dilamar. Aku terima menikahi si anu dengan mahar seperangkat salat. Iyo, batua itu. Dibayar tunai. Dulu mahar, eh. Ku terima mahar si anu sekian dengan salawat sekian. Nan dulu, eh. Kini jo salat kan. Kini nan dijapuik ndak urang, ndak itu doh, ndak kaji doh urang bapitih. Itu ko jawaban. Ah, sia nan mambawa ka Piaman? Alun lahia Nabi, anu tu lah, si Mudin. Bayangan tu, baa lo kajadian. Alun tu Ditukar mahar ko lai, Bang. Mama sepakat ado salat. Ditukar jo, tukar ko lai. Salat. Tu baliak ka adat tu lah, ya. Nah, ditukar jo nan lain. Buliah, buliah jo. Buliah. Lai sapakaik. Tu ndak sabana adaik tu doh. Tapi adaik teradaik dah. Adaik teradaik. Nanti datang talakuang ciek, datang Quran ciek. Lah. Jadi, Quran ko untuk mahar, untuk urang nikah aja tu. Ah, musyawarah baliak ah, kalau tu tukar. Itu labiah barek tangguang jawab itu mahar tu mah. Iyo. Ah. Samo jo Nabi apo model tu lah. Maharnyo kualo kambiang salamo 3 tahun. Ha, ndak mahar tu. Iyo. Namo cukuik nanti satahun lai dah, ah, Nabi Musa ke kan Nabi Su'aib. Ah. Awak iyo tu kualo kambiang 3 tahun. Nabi je ndak ado nan sajak mulai zaman Nabi Muhammad. Tapi ndak ado nan 3 tahun. 3 tahun. Quran dah. Mahar dah. Kok kini urang di Quran tu? Tapi dunia kini lah babaco, bangai tu baco. Lah lamo kini baliak balakang lah. Nah, awak iyo jadi pikiran awak. Ha. Raso awak. Sudah tu lah, awak ingin-ingin. Kalau di lua, dijawab, banyak mahar ciek umah, kan. Juo lah, tangguang jawab. Kalau maagiah naskah lahia gampang e nyo. Bini kini agiah lah pitih pai lah, tanang e nyo. Ah, kandak oto, bali oto, pai lah bisuak, tanang e nyo. Nan barek ciek lai di kakuasaan. Barek nah, awak raso mah. Awak tu kini Quran tu tantu latak awak. Ah, sudah. Tantu latak dah. Iyo, iyo, iyo. Awak kian sari tu. Ado bamalan dah. Mukasuik maha di Quran tu, kan mukasuik nan paralu jago tu caliak. Berarti awak memang lah diaja. Bapedoman awak baduo ka Quran ko istriku. Lah diajan dari awal eh, manduk panang salai tu lah diajan. Kan manduk panang salai awak tu. Kajadian kini bantuak iko, rumah tangga ndak barajak, kan banyak tajadi mah. Selingkuh lah, kawin cerai lah. Hasilnyo kan nampak mah. Ado duo nan jadi masalah ado ni. Nan partamo itu, nan kaduo, maagiah namo Muhammad anak. Muhammad ni batua sabananyo tujuan tu elok, tapi menyamai seorang rasul tu namo ndak, sabananyo ndak buliah tu. Tu, mako rajin dapek lah. Sementaro kalau manyerupai je, jan ka manyamai, manyerupai je ndak buliah. Sadang jin ndak talok manyerupai tu, barang kan manyamai. Manyerupai wajah. Sakalian jin ko manyerupai Nabi lain bisa jo bantuak asli, jo kato-kato. Manyerupai Nabi Muhammad bisa, ndak talok jin. Bisa. Oh, mambayang. Mambayang rancak-rancak baso awak eh. Nan sasuai jo. Cuman, maagiah namo-namo Nabi Muhammad, ya. Ide ge namo anak awak. Nikah. Ha, Quran. Tiga suara dan dia sudah. Kan pribadi awak. Ya, pribadi awak. Gadang awak. Kuik dalam sado itu. Dia Quran. Dia tungkui cek baso-barasiah, dia agiah bungo. Kotaan ancak-ancak. Duduak di mamak, ya. Di hadapan, di ateh mamak. Di surau tu lah, ya. Nyato-nyatonyo Quran tadi tu, yo, kayak tadi, Quran, kato Quran. Sudah itu, ya. Ya. Jadi, peralat Al-Quran tu itu, ya. Peralat, ndak, anu. Tradisi tu, ya. Wah, lah. Di awak. Tapi awak nak mahar, nan diamalkan makna di balik Al-Quran tu. Kok Al-Quran dia kia am kasuik, bapedoman awak kingkin. Yo dibaco, waduh. Baiyo jo bini awak di kama Al-Quran. Iko ndak baiyo jo bini nak, awak suruah ka sawah. Disuruah karajo capek dibungkuihnyo nasi. Pulang bapitih, dibungkuih nasi, lai ado bapitih, mulai jo unguik. Kok tibo tu lah kong tadi suruah sumbayang, ya. Atau kok, ah, induak lah bagi lo. Padahal inyo lah manjua, kau awak putuih miliah nak baraha induak ai dah. Iyo, iyo. Kan kanai induak tu. Kae. Ya. Iyo, tunggu. Di zaman sahabat Nabi, pai parang, dalam waktu tu indak lo Nabi, pai parang Nabi. Sampai parang jo Nabi. Ya. Titip ka istri. Jan kama-kama di rumah, yo. Ka, ambo bajuang. Kecek istri kan, ah. Indak istri patuah. Wakatu sadang parang, tibo urang malapor, induak kau sakik. Baa maganyo doa nyo kirim. Alun pulang suami tu lai, induak maningga, indak dijanguak ai doh. Pulanglah suaminyo, manangih suami raso badoso, induak nan bacaliak. Dek patuah ka suami. Lalu badoanyo Nabi. Itulah seorang istri yang sujud ka junjungan. Kalau nyo lewati dari laki tadi, kanai istri. Nyo bagas malah, gak barek tangguang jawab laki-laki yo, Mat. Barek ya? Anak tinggi yo nada ka induaknyo badoso. Tapi junjuangan amak, iyo luruih bakato bana, elok jo kacang, dek kunjuangan teleng tu kacang jo jintai. Makan dulu lah, kok ndak urang dah tahu, anjalah lah je. Cukup lah. Istilah bana tu. Dah, calaki bang, itu ke baik. Bagus bagai tangguang jawab urang laki yo sudahnyo. Ya. Urang polisi tu bagak mah. Cubo kau. Nan keyakinan paralu. Kini, fasilitas lengkap, nak pakai memang apa ini? Oh, Honda barasiah, makan ni babali taruih. Nak mau manjek tampinang tu dibuek kini, sia buek tu? Tanyoan tu ku budo, sia manyuruah ni tampinang, buya je nak buek, dia ko ni tampinang nak pakai.